Baunjuakan ka awak bagian ka kotak. Gali Abang Edi Caniago ko mah. Oto tagak nyo antak jo. Iko paniang mo jiko Mak Ison ko mah. DJ, mau joget-joget kito, angguak-angguak, geliang-geliang. Mari kito bajoget. Parhiburan kito malam kini sampai panek, jan bajoget, jan sampai malu-malu. Oke, selamat datang di studio langsung Nagari Pianggu. Boleh kita saksikan nanti di HP masing-masing, siaran langsung itu adalah berkat kerjasama pemuda dan pemuka masyarakat. Stop. Dendang Parantauan. Diganti, indak ba-DJ lai, Dendang Parantauan lai. Jangan eh aja dong. Bayar 20, DJ kembali. Ayo, siapa? Ah, itu jangan he aja. Op, op, op. DJ aja langsung. DJ lagi. Ndak ado dendang-dendang parantauan, ba-DJ kito malam kini. Lai sanang ba-DJ? 20 ribu dong. Ah, gitu. Hei, aden gilo, aden paniang, aden sakik, aden sadonyo. Ah, hey, yo. Oke, bro. Goyang, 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 boy. Buat, buat, sekalian gini. Tangannya di atas. Yo. Goyang, bro. Dunsanak-dunsanak kami, jan lupo kito saksikan siaran langsung Nagari Pianggu basamo Bajau Musik. Ado Udason, Uni nan cantik, Eka Patai, serta Nadia Tata. Oh, oh. Stop, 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 stop. Takanai apo awak denyo, puncak kada awak denyo. Awaknyo kecek ndak pulang. Padohal lah 3 hari ndak ka rumah ko mah. DJ. Disco. Disco. Ah, Nak disco Andre jadi Marando. Ah, goyang lagi, coy, goyang, goyang. Selamat datang, selamat berjumpa kembali bersama penyanyi kesayangan atau penyanyi dangdut kita. sampai ketinggalan kita saksikan disco malam ini yang disiarkan langsung di Nagari Piagu bersama artis-artis Alun Gandum, Ison nan ganteng, cewek nan cantik, Uni nan manis, dan tukang saluang nan gagah, basarato jo pamain keyboard nan gamek di balakang kito. Stop. Ah, iko batapuak lai, badisko, ore. 5.000, 5.000 dong. Oi. Goyang je. Badunsanak-sanak kami, kawan-kawan kami, jan lupo manyaksikan siaran langsung di Nagari Pianggu, bekerja sama dengan pemerintahan, masyarakat, dan seluruh pemuda dan pemudi. Dan kito saksikan nanti siaran langsung iko di HP kito masing-masing. Goyang deh. Op, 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 op. Panek pinggang awak dek nyo lai. Lah sudah madeko abang pai. Indak ka pai doh. Ba-DJ jo awak dulu. Tapi kadian abang ka padusi beko. Indak. Tahu dak, Bang? Yang penting kito ba-DJ. Waduh, di sana, sana kami, kawan-kawan kami, mari bajoget, ba-DJ, kito basamo-samo di siaran langsung Pianggu. Malam hiburan bersama penyanyi-penyanyi saluang dangdut dan nan ado Udasan nan ganteng, nan sadang paruik jo gadang, Uni nan cantik, tukang saluang nan senyum-senyum mancaliaknyo, takana kok di rumah. Apo iko?